I te mau tau atoʻa, ʻua faʻaʻohipa noa te taʻata i te mau tāpaʻo nō te faʻaʻite i tōna tāmūraʻa. Teie hōʻē tāpaʻo, te reva. E aha te faufaʻa o te reva? E tāpaʻo nō te hōʻē fenua. Un drapeau, ça sert à E tāpaʻo nō te hōʻē fenua. Un pays ou... E reva tō te mau fenua atoʻa. E tāpaʻo nō te hōʻē fenua. L'identité d'un pays, par exemple. Alors, un drapeau, d'une manière générale, E tāʻamu te reva i te taʻata i tōna ʻāiʻa. E piti reva tō Pōrīnetia farāni, nō te aha? Je sais pas. Ah ben, c'est parce qu'on est attaché à la France. Nō te mea, ʻua tāʻamuhia tātou ia Farāni. E farāni tātou, terā rā, e hiroʻa māʻohi tō tātou. Pareil. Ben, d'abord, le drapeau polynésien, c'est pour Te reva Pōrīnetia nō tō tātou fenua. Te reva farāni, nō te mea e farāni tātou. On est en association, comment on dit ça ? On est avec eux, quoi. Voilà. À voter. Quelque part, on a quand même notre culture tahitienne. E hiroʻa māʻohi tō tātou. Te taʻata Tahiti, te māʻohi, ʻeiaha e haʻamoʻe, e tiʻaraʻa farāni tō tātou. Tahitien, polynésien, on a quand même cette nationalité française, quoi, et qu'il faut pas renier. Et à changer d'équipe. Te reva farāni, nō te mea e fenua farāni tātou. Te reva Pōrīnetia, nō te mea ʻua faʻataʻahia e te papa ture. I te matahiti 1984, ʻua roaʻa mai ia Pōrīnetia te mana faʻatere iāna iho i roto i te hau repupirita farāni. Mai reira mai, e tāhirihiri ʻāpipiti noa nā reva e piti. E aha te auraʻa o te mau tāpaʻo i niʻa i te reva? Il y a quatre groupes de E maha pupu taʻata? Non, et c'est ʻAita, e pae taʻata i niʻa i te vaʻa. Tē vai atoʻa ra te miti. Une pirogue. Hōʻē vaʻa. Te taʻata. Te mahana. Te miti, hōʻē ʻie, te mahana, hōʻē vaʻa. Ben, le soleil, c'est Te mahana ʻo te ora ia. Les cinq points, les cinq, Nā te ʻie e pae, e tāpaʻo nō nā taʻamotu e pae. Les cinq archipels. La pirogue, E fauraʻo te vaʻa nō te mau māʻohi. Et la mer, Te miti, c'est quoi déjà la mer ? C'est l'abondance. Te ʻauhune. Voilà, c'est ça. I rōpū i teie ʻōmino, tē vai nei te moana. Tāpaʻo ia nō te ʻauhune. Vairaʻa māʻa taʻa noa nā te mau tupuna. ʻUa faʻaʻohipa te mau tupuna i te ʻapu nō te hāmani i te matau. I niʻa i te moana, tē vai nei 10 hihi mahana. Te mārama o te mahana, e tāpaʻo ia o te ora nō te mau mea atoʻa. I niʻa i te moana, tē vai nei hōʻē vaʻa tauʻati ʻura. E mauhaʻa faufaʻa te vaʻa i roto i te oraraʻa o te mau tupuna. E tāpaʻo nō te mana o te ariʻi. E fauraʻo tāʻatiraʻa i te mau motu. E mauhaʻa nō te ora e te tautai. I mūtaʻa ra, e faʻatupuhia te ʻōroʻa i niʻa i te marae, hou ʻa tae ai hōʻē vaʻa. Nō reira te vaʻa i riro mai ei pihi nō te nūnaʻa māʻohi. I niʻa i te paepae, e pae tiʻi. Ei faʻaʻite i te tāmūraʻa o nā taʻamotu e pae o Pōrīnetia farāni. Te taʻamotu tōtaiete. Te henua ʻEnana. Te taʻamotu Tuamotu. Te taʻamotu Maʻareva. Te taʻamotu Tuhaʻa Pae. Haʻamanaʻo. E tāpaʻo te miti nō te aha? E tāpaʻo te miti nō te ʻauhune. E tāpaʻo te mahana nō te aha? E tāpaʻo te mahana nō te ora. E tāpaʻo te mau tiʻi nō te aha? E tāpaʻo te mau tiʻi nō nā taʻamotu e pae. E tāpaʻo te vaʻa nō te aha? E tāpaʻo te vaʻa nō te mana o te ariʻi, e fauraʻo tāʻatiraʻa i te mau motu, e mauhaʻa nō te ora e te teuteu. ʻA faʻaroʻo e ʻa tāmau. Mai te tauiraʻa o te papa ture i te matahiti 1984, e reva tō Pōrīnetia farāni. E tāhirihiri ʻāpipiti noa nā reva e piti, nō te mea e fenua farāni ʻo Pōrīnetia. ʻA hiʻo i teie mau hōhoʻa. ʻUa pēnihia te reva ʻāiʻa i niʻa i te aro. Nō te aha?